ำวันดีกันเถอะนะ Girl, ซันดี้ snatch that cat and run. Run! Why are you walking? Run! Hello, my name is Rin, and today I'm watching the final episode of Beauty Newbie. In the last episode, so Liu tried to kind of blackmail, I guess, Faye into breaking up with Guy. So the way they went about it, I did not agree with, because they were going to use her ED against her. You know, the fact that she has this problem, and they were going to they made her eat this cake knowing that she was going to make herself sick, and I think that was disgusting. I didn't agree with what they did. So yeah, I kind of lost a little bit of respect for Guy and Anne in that moment, because it just didn't sit right with me. And Liu confronted Faye in the bathroom after she did what she did, and they had a conversation, and Faye was like, I can easily explain this to anybody. I could say that I'm allergic to strawberries, blah blah blah. And the ability this woman has to come up with stories on the spot to spin her lie or spin the truth is amazing. It's kind of scary, but yeah, she always kind of has a way out of everything anybody presents her with that could make her look bad. She has a way to spin it. And yeah, she also said, I'm not friends with anybody. Those people are my followers, Mimi and Paula, and all the rest of them in the class, Mork, Jerry, Film, blah blah blah, all of that. She kind of cussed out everybody who was her friend. And Liu recorded that, and she played the clip, and she said, if you don't break up with Guy, I'm gonna release this clip. And I'm like, girl, why bother even try? Because you're giving her time to come up with a way out of your ultimatum. And she did. Guy went up to her and was like, okay, let's break up in front of everybody. And everybody was like, oh, shocking. Got their phones out and started recording. The bloody vultures that they are with those damn phones. But Faye was like, no, I don't want to break up. And she started crying and looking the victim. And she hugged Guy and she said, if I know Liu, she's already deleted that clip. And she was right. Liu deleted the clip. But, ha ha ha, Mimi was in the bathroom and overheard everything. And she recorded the end part of the conversation where Faye was basically cussing out everybody in the class. And she released the clip. And that was the beginning of Faye's downfall, because then there were these people online who were like, oh, when I told her her content looked like everybody else's, she deleted me and she's blocked me and this, that, and the other. And we now know that she had someone send her the picture of Liu to Mac. I mean, we already knew, but that person came forward. And also someone was watching Guy and Liu on their date, and that's how Faye knew about everything. And yeah, so she had her haters coming out, and they were calling her fake angel and all that kind of stuff. And all these people online were just like saying horrible things and mean and being mean. And then they were the really awful ones that were coming out, pictures of her. Someone sent her pictures. We know who it is now, but someone sent her pictures of herself, of this person stalking her, knowing where she lives, pictures of inside her house when she's getting in the shower, pictures of up her skirt, pictures of awful, just terrible things that is just wrong. And that person was saying how they hate her now and how they're gonna ruin her and throw acid in her face and make her ugly and all that kind of stuff. And
like Lou and everyone in the class was like, we need to find out who this is because it's dangerous. And they were like, why are you helping? And she was like, Faye upset me, but she's, she doesn't deserve this and she's still my friend. And Paula said the same thing. And then while they were doing their investigating, they found out that it was Mimi who sent the clip, but Mimi wasn't the one who wanted to do harm to Faye. So she wanted to help her out now. And then they kind of put the dots together and saw that all of these accounts were linked to Fairy Faye. Turns out Fairy Faye is Mork. It was right there in front of us. And here's the thing. I suspected him, but then I was like, nah, it can't be him. It can never be him. He's naive and he's in love with her, but he can't be that bad. Was I ever wrong? It was Mork. Mork is obsessed with Faye to the point where he like I should have known it was him. Like I shouldn't have second guessed it. I should have known it was him, especially the moment when Faye came in and was like, me and Guy are dating at the chemistry party. And his friends had to like hold him up for support because he was so like the breath was literally sucked out of his lungs and he was like what? And yeah, should have known it was him. I don't know why I'm surprised. But it's really awful the fact that it is him. And yeah. So in the preview for this episode, the rest of the kids are gonna figure out that it's him, and I don't know what he's gonna do to film because he's still going after Faye, and he like people on the internet like tracking her down and I think informing him and things like that because people really want her to get acid thrown at her. Like, what the hell is wrong with people? Like, Faye's not my favorite person, but this is evil to another level of evil. And she really doesn't deserve it. She needs help. She needs help. And yeah, like, I mean, and the fact that she needs help, like professional medical, like therapy, like that kind of help, it doesn't make what she did right. What she's done is wrong and evil. She needs to pay for that, but like not with acid in her face. What the hell? I feel like she's already paid for it because all the nasty things that people have said about her on the internet now, I feel like that's punishment enough now because that's going to be on the internet forever. But yeah, I do feel sorry for her and I hope that nothing bad happens to her because wow. Anyways, let's watch this final episode and hope for a good outcome because I don't want anything bad to happen to anybody. I think what's his name needs to go to jail. Mork needs to go to jail. Creep. การไปปรึกษามิมี่พอลล่าไอ้พวกนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนปะแค่ follower ของเราเท่านั้นแหละคนปล่อยเสียงคือเราเองแต่เรื่องถ่ายรูปหรือว่าจะสาดน้ำกรดเราไม่ได้ทำมันเขียนเอาไว้ตลอดว่าเป็นคนข้างแมวเฟย์ลักษณะเป็นไงนะสีเทาค่ะหมอกเราว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปดีกว่าพอลล่าช่วยหาชื่อแมวของเฟย์หน่อยโอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปที่นี่เพราะดูเหมือนจะเป็นที่ประจำที่มันชอบถ่ายรูปจะได้ไปขอคำยืนยันครั้งนั้นด้วยพี่ไปกับผมกันจริงๆก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะที่ชอบนั่งตรงนู้นบ่อยๆอะค่ะแล้วก็หลายๆครั้งก็ชอบมาเวลาเดียวกับน้องเฟย์ด้วยค่ะ
แต่เหมือนเขาจะรู้จักกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ทักกันอยู่อ๋อมีวันหนึ่งเหมือนกลิ่นเสื้อน้องเขามันจะมีกลิ่นน้ำส้มสายชูจางๆด้วยนะคะ ใช่ไหม ใช่ครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ ผมจำได้ครับ วันนั้นมันเกิดผมทำไมมีกลิ่นน้ำส้มวะนี่ครับ วันนี้เลย เฟย์เป็นไรเปล่า เฟย์เป็นไรเปล่า เฟย์ขอดูหน่อย เอาไปล้าง หลิว มึงส่งไงวะ หมอกเหรอ If it turns out that it's not Mork and it is film, I'm gonna be so twisted up because, bro. Wait, what did that last part say? Oh.เฮ้ย ทำเชี่ยอะไรมึงเนี่ย มึงต่างหากทำอะไรวะ ทำไมมึงต้องน้ำกรดไปสาดเฟย์ด้วย แค่เฟย์ไม่ชอบมึงไม่ชอบคนอื่นแค่เนี้ยมึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้หมอก เฮ้ยมึงพูดเหี้ยอะไรของมึงวะ Oh my god, is it Jerry? We haven't seen Jerry in a minute. You guys, I'm still thinking maybe it's not Mork. I don't know why, but is it Jerry? Because we haven't seen Jerry or Anne since they left. Is it Jerry? You guys, they're making it seem so obvious that it's Mork, but I don't know, y'all. มึงใช่ไหมที่เป็นคนปล่อยภาพเฟย์อะกูเห็นมึงถ่ายเฟย์อยู่ตลอด รูปเป็นแต่ละมุมที่ถ่ายได้อะมึงก็อยู่ด้วยทั้งนั้นน่ะ But they're just making it so obvious that it's him. Is it him though? Like he มึง could. ถ่ายทุกอย่างอยู่แล้วเว้ย ดีไม่ดี Is it him? มึงอาจจะถ่ายใต้กระโปรงเฟย์ไปด้วยก็ได้อะ เดี๋ยวเราช่วยนี้เหรอ อือ ลองเอาอันนี้ลงมาตรงนี้ That's Right. disgusting. แค่เพราะว่ากูชอบถ่ายรูปอะไม่ได้แปลว่ากูเป็นโรคจิตนะเว้ย แล้วมึงจะอธิบายเรื่องเสื้อแลบกลิ่นน้ำส้มได้ไงวะ กลิ่นน้ำส้ม ไอ้กายมันไปถามพนักงาน ว่าวันนั้นคนที่แอบถ่ายเฟย์อะถือเสื้อแลบกลิ่นน้ำส้มอยู่ เจอกันเว้ย thank you มากมึง แล้ววันนั้นอะเสื้อแลบมึงอะก็โดนน้ำส้มอยู่คนเดียว มึง เสื้อหลับนั้นไม่ใช่ของกู แล้วพอกูใช้เสร็จกูคืนเจ้าของด้วย It's เฮ้ย Jerry. กูขอโทษว่ะ กูเผลอทำน้ำส้มเลอะใส่อ่ะ Is it อีก Jerry? อย่าง กูไม่ได้พกน้ำกรดมาด้วย Oh my god! You guys I think it's Jerry! งั้นเจ้าของเสื้อคือใครวะ รู้ชื่อแมวแล้วเหรอพอลล่า ใช่ Was it Paula? Is it Jerry? คงจังเลยให้โยคงน่ารักไหมครับ พี่คะ ครับ มีร้านขนมปังแถวนี้แนะนำไหมคะ อ๋อ มีครับ ตรงหัวมุมเลย ขนมปังฟักทองอร่อยมากนะ Girl, why did you leave your cat down there anyways? พี่คะแมวหนูหายไปไหนคะ เอ้า เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนี่ I'm scared, you guys. I don't want it to be Jerry พี่ either. ช่วยดูในกล้องให้นะ เจ้าหนู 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 ออกมาหาพี่แล้ว เจ้าหนูอยู่ไหนอะออกมาเร็ว ทุก
คนน้องคมขึ้นนิดนึงค่ะ เจ้าหนู ทักทายทุกคนสิเดี๋ยวมองกล้องเร็ว เจ้าหนู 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 ทักทายทุกคนสิเดี๋ยวมองกล้องเร็ว เจอรี่ It is Jerry. Jerry. You guys, he's the one I didn't suspect at all. I did not expect him even a little bit to be the bad guy. I've been going back and forth saying, is it Mork? Is it not Mork? I really didn't want it to be Mork, and it's not Mork, it's Jerry. Jerry, I even suspected maybe film. Because that one person in the comments was like, I can sense a twist coming. It wasn't him either. It was Jerry. The most innocent looking one, y'all. Oh my god. Oh my god. Oh my goodness. This is the best plot twist from this show anyways. Bruh. They really just had us going down a rabbit hole thinking it was Mimi. Thinking it was Mork. I kind of thought maybe it was Mimi's boyfriend or even Film. I never, not for even half a second, did I suspect it was going to be Jerry until I was like, no. In this beginning of this episode, I was like, no, it can't be Mork. What if it's Film? And then I was like, no. What if it's Jerry? And it's Jerry! Ah! Oh my god! Oh, Jerry! Girl, run! Where's Anne? ฮัลโหลมึง ฮัลโหลแอนเดี๋ยวบอกว่ามึงอยู่กับเจอรี่เหรอ อยู่เชี่ยอะไรอ่ะ เจอรี่แม่งบอกกูว่าเฟย์อาจจะอยู่ในห้องนี้ พอกูเข้ามาดูแม่งปิดห้องขังกูเฉยเลยเนี่ย Girl. ทำไมวะมึง มึงรีบ I'm sorry. Did she wait for somebody to call her before she even thought, oh, let me complain? Girl, why didn't you call somebody and ask for help? I'm sorry, but that seems a bit suspect to me. Anne, you're supposed to be a smart girl. Why did she wait for somebody to call her? For her to be like, he locked me in this room. Girl, worry about your safety. You call somebody first. ส่งโลมาเลย เดี๋ยวกูไปหามึง เดี๋ยวกูไปช่วย แล้วมึงจะไม่อธิบายกูหน่อยเหรอ You haven't คน put ที่ two ปล่อย and two ลูก together? ถูกเฟย์อะคือเจอรี่ ฮะ Come on now. Anne, if the man locked you in a room, that should be your first เจอ thought. รี่ แกอยู่นี่ได้ไงอะ เพื่อนๆเขาตามหาเฟย์กันใหญ่เลยนะ รู้ตัวไหม เพื่อนๆเขาเป็นห่วงเฟย์กันมากเลยนะ งั้นเหรอ แล้วเฟย์เป็นไงบ้างอะโอเคไหม เราโอเค Girl, run. เครียดๆนิดหน่อยอะ เครียดด้วยเหรอ งั้นก็สมน้ำหน้าแล้วแหละ หมายความว่าไงอะ จริงๆเราน่าจะรู้เร็วกว่านี้นะ ว่าที่แกจะไป คือที่ที่มีแมวอยู่ด้วย ไม่งั้นเราคงไม่ต้องไปรวมตัวกับคนอื่น แล้วตรงมาหาแกที่นี่ได้เลย น่าเจ็บใจเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนข้างๆแกมาตลอดแท้ๆ เรานั่งนี้ได้ไหมอะเจอรี่ ขอบคุณนะ คนที่รู้เรื่องของแกดีทุกอย่าง แล้วก็คนที่คอยให้กำลังใจแกมาตลอด อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคน กล่องสีแดงไง Oh. แกคงสงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่เราสงสัยมาตลอดเหมือนกัน
ทั้งที่เราเป็นคนช่วยแกมาตลอดแท้ๆแกอยากได้ชื่อโรงเรียนเก่าหลิวแล้วก็หาให้ โอ้ แกกำลังจะโดนกายจับได้แล้วก็ช่วยแกตลอด แกส่งมาได้ไง ทั้งที่มือถืออยู่กับเรา แล้วแกอยากรู้เรื่องอะไร แล้วเขาเป็นคนบอกแกทุกเรื่อง ทุกอย่างที่แกทำในงานเคมรี ไม่เป็นไรเฟย์ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเองที่ทั้งหมดเลย เราคิดว่าแกทำเพื่อเรา แต่ 3 2 1 เปิดไฟแหวน ขอโทษนะทุกคนที่เรา2 คนต้องเล่นใหญ่ขนาดเนี้ย Look at Morg. I really thought, oh no, Morg, his pain. But Jerry snapped, you guys. In this moment, Jerry snapped. ทำไมอะเฟย์ทำไมอะแกไม่เคยสำนึกเลยเหรอ ความรักและความผูกพันของเราอะเนี่ย เรามีลูกด้วยกันด้วยนะ Oh my goodness. น่ารักจังเลยเนาะเราก็นึกว่าเราเลี้ยงมันอยู่คนเดียวซะอีก นี่แกก็เลี้ยงมันด้วยเหรอ แกนี่เองที่คอยดูแลมันกับเราแล้วได้ตั้งชื่อมันไว้ปะ เปล่าอะปกติเราเรียกมันว่าเจ้าหนูตลอดเลย แล้วเฟย์ล่ะ ได้ตั้งชื่อมันไหม แกเรียกมันว่าเจ้าหนู งั้นเราตั้งชื่อมันว่าเจอรี่ดีไหม เจอรี่ ลูกที่ แกตั้งชื่อตามพ่อของมันไง แล้วแกก็เลี้ยงดูมัน เหมือนแกเป็นแม่ของมัน แกดูแลมัน แล้วเราก็ดูแลแก Girl, turn around and เป็น run. ครอบครัวกันนี่ Run away. I don't like that she's in this dark alley with แต่แกก็ him. ดันทรยศเรา Girl, run. มันก็ช่วยไม่ได้นะ ที่เราจะ เชี่ยกูว่าพวกแม่งด่าเฟย์แรงกันไปว่ะ เดี๋ยวกูจะให้กำลังใจเฟย์สักหน่อย นี่ก็ช่วยรีพอร์ตอยู่อะว่าไม่ให้มันรุนแรงเกินไป No, you weren't. แกอย่าโทษเราเลยนะเฟย์เรื่องทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ ที่ล่าเอาหน้าสวยของแกไปมีคนอื่น How dare you use a pretty face for what? ที่ล่าเอาหน้าสวยของแกไปมีคนอื่น Oh. ความสัมพันธ์ของเรามันพังทั้งหมดก็เพราะแก แกต่างหาก ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นและลูกของเราอะ Oh. ก็ไม่ควรต้องมีชีวิตต่อ Oh my god, don't hurt the cat, you psychopath! Leave the cat out! No! No!
ungrateful son of a bitch. Leave the poor cat alone, you psycho. แกอยากเจรจาขึ้นมาแล้วเหรอ เราขอโทษนะเจอรี่ เราไม่รู้มาก่อนเลยอะว่าแกเป็นคนที่อยู่ข้างหลังช่วยเรามาตลอด เราเป็นครอบครัวเดียวกันไง เราแกแล้วก็เจ้าหนู จริงๆแล้วอะเราควรจะเป็นแฟนกับแก Girl, don't feed his delusion. เรารู้ตัวช้าไปอะ Ooh. I know she's trying to save the cat right now, but I don't want her to feed his delulu because it might make him, you know, I'm scared. I'm scared for her more than I'm scared for the cat, and I am scared for the cat so much right now. Okay? I'm not a cat person because they kind of scare me, but still, you know, from afar, I can be like, oh, cute, you know. I don't want him to hurt that cat. But I'm more concerned for her because she is like trying to save the cat, and I'm like, girl, just run. Just run. I don't think he'll actually do nothing. I mean, I hope he wouldn't do anything to the cat, but I'm like I said, I want for her to run because he will definitely do something to her. So leg it, sis. Just run away. Don't feed his delusion. งั้นแกใจเย็นนะ แค่สั่งให้เราใจเย็นเหรอ ไม่ใช่ แกก็รู้ว่าเราไม่ได้ชอบกายสักหน่อย คนที่เราชอบอ่ะ คือแกต่างหาก ใช่เหรอเฟย์ เราชอบแกจริงๆนะ ชอบแกมากๆด้วย เพราะว่าแกเป็นคนที่อยู่ข้างๆเรามาตลอด เพราะงั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ แล้วเรามาเลี้ยงลูกเราด้วยกัน เรามาดีกันเถอะนะ Girl, จอรี่ snatch that cat and run. Run! Why are you walking? Run! Ooh! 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 Sis, go to the popo. ว่าแล้ว ว่าคนอย่างแกมันต้องไม่สำนึก งั้น Oh my god. I almost forgot about the acid. นี่ก็คงเป็นบทลงโทษ ที่สะสมกับคนอย่างแกแล้วแหละ Oh. งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยแอร์แล้วกันบิวรอกายอยู่นี่แหละจะได้ไปช่วยเฟย์ แกอยู่ไหนอ่ะ เราเพิ่งจอดรถเสร็จอะแก ตอนนี้อยู่ในตรอกที่เจ้าของโฮสเทลเขาบอกอ่ะ บอกหลิวด้วยนะว่าเราแจ้งความแล้วอะ Why can't you do it? Y'all have phones. Literally. Why you gotta tell her to call the popo? Why don't you do it? มึงคิดว่ากูปล่อยมันไปง่ายเพราะว่าอะไรเหรอไอ้เฟย์ I know she didn't just go down a dead end. Girl. เพราะกูรู้ไงล่ะ ว่ามันไม่มีที่มึงหนีแล้ว คนอย่างมึงอะมันภัยสังคม กูนี่แหละ จะจัดการมึงเอง ออกมารับโทษของมึงอ่ะ ที่มึงสมควรที่จะได้รับ คนที่หาผลประโยชน์จากหน้าสวยๆอย่างมึงอ่ะ คนอย่างมึงอ่ะ อยู่ไปมันก็โลกเปล่าๆ
มึงอยู่ตรงไหนนะ ใช่ตรงที่มีคำเขียนว่า น่าเกลียดพอดีหรือเปล่า เอาล่ะเฟย์มาจบเรื่องกันเถอะ เอ้าหมอฟิล์มอะ กลัวมันแยกกันไปหาคนละทางอ่ะแล้วหลิวกับมิมี่อ่ะเป็นไง หลิว ตรงนั้นมีร่องรอยของเฟย์บ้างปะ ตรงนี้ไม่เจอร่องรอยของเฟย์เลย Oh แค่นี้ก่อนนะ no! What the? เฮ้ย เดี๋ยวดิ Are you kidding me? Any signs of Faye? No, no signs of her. Here's a scream. Oh, I'm sorry, I gotta go. What the actual is wrong with Lou? Girl, you said I heard somebody scream, come at me. You know, come to my location. Don't be like, I'm sorry, I gotta go. What the hell, dude? What kind of logic is this? This girl is so stupid. It really annoys me. How is she so เอา dumb? ไหมอะ She didn't even tell her where she is. เรา Like, กลับไปที่โฮสเทลตรงนั้นก่อนดีกว่า oh my หมอ god. มึงรู้ว่าอยู่ไหน รู้ตามกูมา She didn't even tell them where their hostel was. Oh my god. Liu, girl, there's no hope for you. เชี่ยเจอนี่ What the hell? ไม่เลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทางนี้ Jerry has completely 100% snapped. I mean, yes, homeboy is for real lunatic. มึงทำอะไรเฟย์ กูลงโทษมันไง ลงโทษมาแทนพวกมึงทุกคนน่ะ Oh god. Did he really throw that thing on her? ไม่มีอีกแล้ว Oh my god. Oh my god. Guy, Go and help เรียกรถ her. พยาบาลให้เราหน่อย Go and help her. Don't just stand there. What? What the? Did she just call somebody else and say, call an ambulance? What the fuck? Oh my god. I can't believe she just called someone else and say, call an ambulance. Girl, why you couldn't do it your damn self? Please tell me she's okay. Oh, it's not acid. เขาสะใจแล้วใช่ไหมอยากโดนแบบเนี้ยเขาจะดีใจมาก ที่คนหน้าปลอมแกจะชนะเราแล้วอะ Oh my god. Girl, you don't need to be so แต่ mean. เป็นคนหน้าผีแทนแล้วอะ It's not โดนหน้า acid. แบบนี้เราสู้ตายไปเลยดีกว่า เฟย์หยุดแกไม่ได้เป็นอะไรเลยเว้ยแกดูนี่ก่อน แกไม่ได้เป็นอะไรเลย น้ำกรดที่แกโดนมันเจือจางมาก แต่ยังไงแกก็ควรไปโรงพยาบาล มากับเราเถอะ What the? ต้อ Whoa. งมาแกล้งทำดีด้วย ทั้งที่แกก็แค่มาดูหน้าเรา What? เราจะน่าเกลียดสักแค่ไหน คิดเหรอว่าจะตกหลุมพรางคนปลอมๆอย่างแกอะคนที่เกิดมันไม่มีอะไรดีจนต้องโกรธธรรมชาติอย่างแกอะ Oh, yeah. แกเป็น About fucking time. Okay, I have been. Listen.
right? Faye is not my favorite person. I feel sorry for her in this moment, but she deserved that. She deserved that. And it's about time Lou stood up for herself. Why the hell is she making all these people walk all over her since the beginning? How are we 14 episodes deep and she's only just now taking a stand? Girl, you should have done this. You should have done this before. I mean, and what's the deal with Faye right now? Like, girl, are you that evil? You just came this close to basically being dead and you're still bullying someone? Like, learn your lesson. Hello? Really? I mean, the man almost just ruined your face, and the first thing you can do is cuss out somebody else and talk about, you're a plastic face. You just came here to see me ugly. Yeah, blah, blah. What the hell? Slap her ว่า again. อะไรวะถึงได้พูดแต่เรื่องนี้เนี่ยถามจริงๆเหอะทำไมเราสองคนถึงต้องมาทะเลาะกันมาเกลียดกันด้วยเรื่องแบบนี้ด้วยวะ เราสองคนต้องเอาชนะกันด้วยเรื่องนี้จริงๆเหรอแกอาจจะโกรธเรานะที่พูดแบบเนี้ยแต่เราสองคนต่างกันตรงไหนเหรอที่ต้องทรมานกับโลกที่ให้ค่าเราด้วยความงามอะแกทรมานเกือบตายเพื่อให้ได้มาซึ่งความสวยส่วนเราก็เจ็บแทบตายกับคำว่าอัปลักษณ์พอโลกนี้แม่งเป็นแบบเนี้ยแกก็คิดเอาเองว่าเราต้องฆ่ากันให้ตายถามจริงๆเหอะเราสองคนต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอในเมื่อเราสองคนไม่ควรจะเป็นคนที่เข้าใจกันที่สุดในโลกแล้วด้วยซ้ำอ่ะเราก็อยากเกลียดแกไว้เฟย์แต่ในเมื่อโลกมันเป็นแบบเนี้ยเราเกลียดแกไม่ลงว่ะโลกนี้แม่งน่าเกลียดมากอยู่แล้วอะที่ให้ค่าเราเรื่องความงามแต่เราสองคนอย่าน่าเกลียดไปกับมันเลยนะ Girl. This is the most sense she's made throughout the whole friggin' series. That and the one time when she cussed out Third at the fair. Why is she, like, she's in a hospital bed right now and she just woke up and she still has, her face is perfectly beat. Like, oh wow. Girl, I hope you realize that this is a true friend. You've been such a horrible person to her. She's still coming to you. You smacked her in the face and she's still coming to help you and be nice to บอก you. ว่าผิวหนังโดยทั่วไปเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะน้ำกรดที่โดนเนี่ยมันเจือจางมากบังเอิญขวดที่เชอรี่มันเอามามันคือขวดที่หมอมันปิดป้ายผิดตอนที่เตรียมสาร เฟย์ตอนนี้เราขาตัวทำละลายอ่ะแต่พอเฟย์มาอยู่ใกล้ๆก็ละลายแล้วละลายอีก หมอนี่ตลกจังเลยเนาะคิดได้ไงเนี่ย อ้าวไอชิบหายกูมัวแต่ห่วงเฟย์กูลืมไปเลยว่ามันคืออันไหนเนี่ยไอเชี่ยมึงช่วยกูหน่อยดิ I feel sorry for the person who picks up the bottle who
and they think it's the diluted acid. Hope nothing bad happens. อ่ะนี่แล้วกันโอเค Oh my god. มึงงั้นเดี๋ยวกูฝากมึงเก็บก่อนแล้วกันนะอ๋อมึงรีบไปไหนวะ This is not a true scientist, you guys. If he were a true scientist, if he were a true chemistry student, he would have tested both bottles again to make sure. I'm just saying, his silliness saved Faye and her face. But I really do feel sorry for anybody who picked up the wrong bottle thinking, oh, this is the diluted acid. And then, you know, okay, I hope nothing bad happens to whoever that person is. ก็รีบไปหาเฟย์ดิแหมบีเกอร์แตก แต่ใจเธอไม่แหลกนะจ๊ะเฮ้ย ขอบใจมาก เจอกันไว้ยมึง แกก็เลยไม่เป็นอะไรไง จริงๆก็อยากให้แกคุยกับหมอไว้นะ จะได้ปรับพฤติกรรมการกินไง Mm-hmm. ส่วนเรื่องเจอรี่ เป็นเพื่อนทุกคนช่วยกันอยู่ ตอนนี้ส่งตำรวจไปแล้ว แกไม่เห็นต้องดีกับเราขนาดนี้เลย I think what Lou was saying was so true and is the most sense she's ever made. Where she's like, this, you know, we're the two people who should understand each other the most. Because if you think about it, Faye's never had any friends. Like, not really. When she was in high school, she didn't really have any friends, you know, and now she's kind of, she doesn't consider any of these people her friends. She considers them to be her followers or like her fans or whatever like that. But I feel like she needs to realize that Lou is her friend, you know? Even though I feel like Lou sometimes should, I don't know, like her saying how Faye's my first real friend, my first proper friend, blah, blah, blah. I feel like she spent too much time on that, saying how Faye's her first real friend, but Faye didn't spend any time at all considering Lou her friend, and I think that's what she needs to do right now, is to just realize that Lou is in fact her first proper friend. Like, I mean, I don't know, maybe Lou's just as bad as everybody else, because she did kind of be friends with these people because, you know, she was doing that whole thing where she was scoring them and they got the highest score and all that kind of stuff. So I don't know, maybe they both need to reflect, but realize that they are actually in the same position, and be there for one another. Again, I cannot stress this enough. They both need therapy. She's out here telling her, you need to talk to the doctor about your eating. Lou needs to go and see a therapist as well. Like, girl, both of you, go together if you have to. Both of them need therapy. ก็ใช่ แต่เราอยากทำ เราแค่ไม่อยากให้ใครสักคนต้องรู้สึกว่า ต้องอยู่เดียวดายบนโลกนี้ เหมือนที่เราเคยเป็น เราเชื่อเสมอนะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันได้แกต่างหากอยากเป็นเพื่อนกับเราไหม I feel like she's been brainwashed so bad to the point where she really does believe a lot of the horrible things that her mother made her believe, which is why she, you know, was still being so horrible to Leo even after everything that happened with Jerry. It's going to take her a while to kind of come out of that mindset. But I think it's a good thing that Leo's sticking around and actually trying to help her. I also think that Faye needs to say the words, I'm sorry.
ในที่ที่ไม่มีรูปร่างและหน้าตาอย่างน้ำหอม มันได้กลายเป็นสนามเด็กเล่นของเราทุกคน รวมถึงเฟย์ด้วย ทำถึงไหนกัน ได้ แล้ว กัน เนี่ เพื่อน ย กัน เฟย์ลองดม เราต่างก็เจ็บปวดกันมามากมาย กับนิยามคำว่าสวย กับโลกใบนี้ที่มากำหนดคุณค่าของเราที่ความงาม ทั้งที่ความงาม มันควรจะเป็นเพียงความสุขอย่างหนึ่ง ในความสุขหลาย ๆ อย่างของผู้หญิง เพราะคุณค่าของเรา มันคือตัวตนที่แท้จริง เฟย์ขอโทษนะคะ ที่ผ่านมาเฟย์เป็นคนที่แย่เอง เฟย์ขอโทษจริงๆนะคะพี่แม็ก มันไม่มีทางที่ทุกคนจะรักเราในแบบที่เราเป็น เฟย์ถ้าพี่แม็กไม่ให้อภัยแกอะแกคิดมากนะ เราก็สมควรแล้วแหละ และสิ่งที่เราเป็น ก็จะนำคนที่เข้าใจเราจริง ๆ เข้ามาในชีวิต This is nice. แค่มองก็รู้แล้วเรียกว่า และชีวิตแบบนั้นของเรานั่นแหละ ที่จะเรียกว่าชีวิตแบบที่ไร้พันธนาการ คำนี้ไม่ได้หมายถึงแค่รูปร่างหน้าตา แต่ยังหมายถึงบทบาทหน้าที่ที่คนอื่นกำหนดมาให้เราเป็น ทั้งที่เราเป็นได้มากกว่านั้น นั่นหรอ This guy. Her trash bag ex-husband. ตอนแรกผมคิดว่าคุณจะไม่มาตามที่ผมนัดซะแล้ว ฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเลี่ยงคุณนี่คะ นั่นสิ จริงๆ ผมเป็นคนที่เลี่ยงคุณมาโดยตลอดเนี่ย ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณเยอะเลยนะ แต่ก่อนอื่น Sorry? I ผ think ม you ต้ should องขอโทษกับ apologize. ทุกเรื่องที่มันผ่านมา ผมผิดเอง ขอโทษจริงๆนะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ที่ฉันมาฉันอยากจะมาคุยเรื่องธุรกิจด้วยค่ะ เห็นคุณบอกว่าคุณอยากจะทำน้ำหอมซิกเนเจอร์กลิ่นใหม่สำหรับโรงแรมใช่ไหมคะ ครับ แล้วนี่คุณได้คุยกับกายหรือยัง ได้คุยแล้ว กายนี่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะ ดูจากส่วนผสมแล้วโมเดิร์นชีฟใช่ไหมครับ ก็พี่เซนให้หลิวคิดโปรโตไทป์เปิดตัวแบรนด์ถ้าไม่โมเดิร์นชีฟเนี่ยก็ไม่ปังปะคะ เดี๋ยวหลิวส่งไปให้2 ขวดนะคะ ขวดหนึ่งให้พี่เทส หรือพี่จะให้คนคุยของพี่เทสก็ได้นะคะ รู้ด้วย ก็อย่างพี่ไม่น่าจะว่างนานนี่คะ อีกขวดหนึ่งอะของพี่น้
เมื่อไร้พันธะ เมื่อมีอิสระ เราก็จะได้ทำในสิ่งที่เรารัก และได้รักคนที่เราต้องการจะรัก กลับกันนะ บ๊ายบายพี่น้อยสวัสดี บ๊ายบาย เข้ามารับด้วยอ่ะอยากกินคาโฟนพวกเขามีแฟนอ่ะเนาะเฮ้ยเขาควงแขนกันแล้วรถใครอ่ะรถใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ ของใครอ่ะ ของจับ ไม่ใช่ อ่ะ เน่ๆปะมึงนี่ เฮ้ย กลับละเจอกัน See? เฮ้ยเจอกันเพื่อน เจอกัน บ๊ายบายเน่ๆ Who is น่า that? รักมาก เจอกันมึง Who's Nene? เฮ้ย บ๊ายบาย ไหนๆทุกคนก็มีคู่แล้วอะถ้างั้นเฟย์ เดี๋ยวเราไปส่งเอง Oi! ไปกันได้ริวเจอกันเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายส่วนแกอะมากับเรา เพราะว่าคนนู้นน่ะเขามีคนนี้มารับแล้วไปะผมไม่ต้องเสียใจนะ Don't be ไง sad. That's แต่ hilarious. งหล่อขนาดนั้นเลย อ้าวก็แกบอกจะพาเราไปเดทไง ไม่คิดว่าแกจะพาเรามาที่นี่นะเนี่ย ก็ซ่อมไง คราวที่แล้วไม่ได้เดทดีๆเลยใช่ปะล่ะ ขอบคุณนะ ที่คอยอยู่ข้างๆเสมอ เราสิต้องขอบคุณแก ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นไปทุกที หลายเรื่องที่แกตัดสินใจ เราคงทำไม่ได้ อย่างเช่น ให้อภัยเฟย์มั้ง แกจะกัดกาแฟเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่คราวเนี้ยเราคงหึงหน่อย แกจะไปหึงอะไรคนอย่างนี้ยนั่นน่ะ เรารู้นะว่าคนที่ดีที่สุดสำหรับเราอะคือใคร ๆ ใช่เราปะ ไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครล่ะไอ้โง่ แก แต่ก็นั่นแหละเพราะแกเลยนะ ที่ทำให้เราคิดว่าจริง ๆ แล้วอะสิ่งที่งดงามที่สุดในเวลานี้ อาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้ หมายถึง การให้อภัย และยังให้โอกาสคนคนหนึ่งมีชีวิตต่อไปได้ ได้เรียนรู้ได้เติบโต เราไม่อยากเป็นคนใจร้ายเฉย ภูมิใจจังที่มีแกเป็นแฟน ๆ เราก็ภูมิใจนะ ที่มีแกเป็นแฟนอะแกทำให้เราโตขึ้นเหมือนกันทำให้เราได้รู้ว่าถ้ามีแกอยู่ เราไม่ต้องกลัวอะไรเลย งั้นเราจะเติบโตไปด้วยกันเรื่อยๆได้ไหม มันก็ต้องได้อยู่แล้วสิ แล้วแกจะทิ้งเราไหม เราจะทิ้งแกทำไม ก็ เราว่าเราเป็นคนน่าเบื่อ เราน่าเบื่อกว่าแกอีก งั้นแปลว่าเราจะอยู่กันได้นานๆใช่ไหม เพราะว่าเราน่าเบื่อกันทั้งคู่อะ ก็อยากให้นานจริง ๆ นะ ได้ดูหนังด้วยกันดีๆ สักทีเนาะ เราว่า แกเก็บตัวไว้ดีกว่า ทำไมอะแกไม่อยากเก็บหรอ แกเก็บไว้ให้ดีแล้ว โดพามีน เซโรโทนิน ออกซิโตซิน แล้วทำไมไม่พูดอะ ก็เขียนแล้ว จะให้พูดทำไมอะ ก็อยากฟังไงพูดได้ฟังได้ไหมอะ โดพามีน เซโรโทนิน ออกซิโทซิน พ
Those are all the feel good hormones, no? ฮอร์โมนความรัก Yeah. เขาต้องพูดคำว่ารักนะรู้เปล่า โดพามีนเซโรโทนินออกซิโทซิน งั้นเราก็โดพามีนเซโรโทนินออกซิโทซิน Is this their first kiss? Was Was that their first kiss? I can't remember if they've kissed or not. I don't think so. I think they've held hands. Okay. This was a very strange drama. I can't even tell a lie. Okay. That's okay. It's very strange. Is that it? เราเชื่อตัวเองว่าเราคิดดีแล้วที่เราจะเป็นแฟนคลับ Okay. ถ้าเรา This show, Ploy's Yearbook, is gonna be coming on Monday and Tuesdays, starting next week. And I am going to react to it, but I'm gonna react to it after the series has ended, or I'm gonna put my reactions up after the series has ended, because I'm going to finish off my reactions for 10 Years Ticket. So Mondays and Tuesdays, I mean not Mondays and Tuesdays, Tuesdays and Wednesdays, instead of Beauty Newbie, I'm gonna put 10 Years Ticket until I finish it, and then I'm gonna watch Ploy's Yearbook. I'm very excited to watch this show. I think it looks really fun. The trailer, it looks like it's gonna be so much chaos. I'm excited for it. Let me just leave it there. Anyways, okay, so this drama, Beauty Newbie. What can I say? What can I say? This final episode. Alright, so when I watched episode 13 yesterday, or before I even watched episode 13, I was hoping that all of the bad stuff would come to light and Faye would apologize and all that stuff would kind of get sorted out in episode 13. So that for episode 14, the final episode, we could kind of get to see Guy and Lou as a couple, but no. It just didn't happen. We saw Guy for all of 10 seconds in this entire episode. The only time he and Lou spent together was in this final part here, and for the last, 3 minutes of the show, they weren't together for the entirety of the show. It's kind of, I feel like they marketed this series wrong. They shouldn't have plugged it as a romance, because it really wasn't. It was more of a, I don't know what you would call this, like a psychological thriller, I guess, maybe. But it really wasn't. It just wasn't hitting as a romance. The two main leads didn't. They hardly spent any time together. Even after they got in a relationship, they didn't spend any time together. And the only time they actually really kind of had as a couple was, as I said, the last 3 minutes of this part, last 5 minutes of this part of the episode. So yeah, I feel like the marketing was completely off for this drama, because we spent more time with Faye and Lou, and even Saint and Lou, and I'm pretty sure Mork got more screen time throughout the whole series than Guy did. It just didn't really
it's not a romance. So yeah, that's my takeaway. But this episode was actually really good because we kind of got to see you know, like everybody's thoughts. You know, we were all thinking it was this person, it was that person. I never thought it would be Jerry. I never thought it would be Jerry. And lo and behold, it was Jerry who was the stalker, who was following her. You know, he completely lost his marbles when he saw Guy and Faye at the chemistry party. I really did think it was gonna be Mork. As I said, I didn't want it to be him because I thought, you know, he's always taking pictures and stuff like that. But he seems harmless and sweet. But the sweetest, most harmless looking one was the evil one. How did we even get here? And that twist at the end where Film was actually dating the idol, I'm so glad because they really did like make it a point to kind of mention it a couple of times. So yeah, good for him. But did not consider Jerry being the bad guy. Not once. I don't think I did. Did I? I don't think I did. So that twist was very unexpected and very good. That was a very good plot twist. But he just it just sometimes I'm amazed by how good some of these actors are that they don't really get to shine a lot in certain roles because they kind of play the same sort of character every time we see them. Like when we see the guy who played Jerry, I honestly I don't know if I'm pronouncing his name right. Like is it Ao? I think that's how you say his name. I'm not sure if I'm saying it wrong. I really do apologize. But he's Homeboy is a good actor because we see him play kind of similar roles all the time that we kind of forget when he steps out of that kind of persona that he's been, you know, playing for so many characters. When he does that, it's just like, wow, I forgot he was like really good. I mean, obviously we know he's a good actor. He's not a bad actor. He's not stiff or anything like that. But when we see him play something different, like when he played I can't remember the character's name, but he played he had a cameo role in Midnight Museum. And it was totally different from anything I'd seen him play in any other show. And I hated that character. We were supposed to. He was a dick. So that was really good. And then in this as well, like we saw him playing the sweet kind of, you know, quiet friend. And then in this episode when Homeboy just like switched it up and played the psycho to perfection. It was so good. So good. Congratulations to him. So yeah. And it was just so unexpected. And I love that. I love that when like, you know, because it's nice being right when you have your guess as to who's the bad guy. It's nice when you're like, I knew it was this one, you know. But when it's somebody else and it catches you off guard, it's like, oh, ooh, that's interesting. You know, I like that. And yeah, like I've said, I don't really understand why Lou is like why they do some silly things. Like I don't know if I mean I can't really blame the character because this character was written by someone. So whoever wrote Lou being so silly to call Guy and be like, Guy, call an ambulance, was just like what? And when Guy was on the phone with Lou and Saint said to Guy, tell her to call the police. It's like, bruh, use your phone and you call the police. And then when Guy said, have you seen any signs of Faye? And she said, no, I don't know where she is. And then she hears a scream and she goes, I'm sorry, I gotta go. What the hell kind of logic is that? Who wrote that? Because it didn't make any sense. No offense, whoever wrote it. But I just feel like it just takes you out of the story. And the whole point of watching something is to become immersed within the story. It's, you know, it's escapism. So when characters do silly things like that, it just doesn't really make any sense. And it takes you out of the experience. And it's like, come on. Really? Really?
she's gonna hear someone scream and then tell, oh, I'm sorry, I gotta go. And then not tell them where she is, the fact that she heard a scream, she's just gonna go running into danger. And then she calls somebody else to call an ambulance. Like when Saint told Guy to tell her to call the police, did she not call the police? It just doesn't make any sense. It just didn't make any sense to me. I'm sorry, but that's just my opinion. But yeah, and throughout the whole series as a whole, I've had so many eye roll moments with Liu, and I'm just like, I just didn't really understand why her character did certain things, and it just didn't really make sense. This is one of those instances where the characters kind of just, there are certain characters that you roll your eyes at a lot. And, I think everyone's acting is really good. I don't think the acting was bad. I think all of the actors did a really good job. I just think the writing was a bit off in certain places. Because all those the emotional scenes with Liu and in the moments where she actually does stand up for herself, I think the actress did a very good job. I don't know her name. Sorry. But I think she did a very good job. I think she did great. I think even in this episode in particular where she finally stood up to Faye, I was like, yes. Why did we have to wait until the last episode to see that character development from this main character of the show? It didn't make any sense. So, I feel like there's only so much the actors themselves can do. But if the story isn't it's not giving the passion that it should, the actors can only do so much. So in those moments where she kind of actually did get to express herself, I think she did a really good job. But I think the standout performance of this series was Jane. Y'all, I like Jane. I really started to, I think the thing that I saw her in that kind of made me kind of realize that she's a really good actress, or I think it was probably the very first thing I saw her in, if I'm being honest, was Homeschool. I really enjoyed her character in that. I thought she was really good, and everything I've seen her in since then, The Gifted, both those seasons, I thought she was really, really good. But in this, bro, she nailed it. She did a fantastic performance as Faye. She made us hate her so much. Well, not Jane. She made us hate Faye so much because Faye was just this very unlikable character, and we didn't like her. And if you came into the story halfway through and you if you jumped in halfway and you didn't know what Faye was like, you'd be like, oh my god, she's the nicest person ever. But because we kind of get to see her, her mask drop sometimes when nobody else is looking but the audience, it's so good. And then when we saw her backstory, felt sorry for her, because it's tragic. Wow. Her performance was so good. She 10 out of 10, amazing. And also Saint's character, I feel like Great did a good job with Saint as well, where you didn't really know if you can trust him or if you should like him, and then it's just he's just this sarcastic kind of teasing guy, but he he kind of sacrificed his own feelings there because he really did like Liu, but she liked Guy, and yeah. So I really liked Saint in the end. There were moments when I was like, I don't know if I like you, sir, but in the end, he's a really good guy. And I feel like the two characters I wanted to see more of were Anne and Guy, because I feel like that friendship was really, really good, and it was great. The scenes that we did get of them, I feel like their relationship is way more better than Guy and Liu, and even Guy. I mean, yeah, Guy and Saint's relationship was better than Guy and Liu, and Saint's
relationship with Lou was better than Guy and Lou, and they are the main couple, and that is why I think they shouldn't have marketed this program as a romance, because the trailer was really given, you know, love triangle drama, but it really wasn't that. It really was not. And yeah, again, not the actor's fault, just the way of the story being told, I guess. But yeah, I wish we'd seen more of Guy, since he's the main he's the main lead of the show. Someone actually did leave me a comment and said that it's ridiculous how there wasn't enough scenes of Guy, which is true. He was in like 10% of this entire episode, and like 3% of him and Lou together. Like it just didn't really make any sense. But it was a good drama. It wasn't my favorite. I don't think it's gonna be in my top 5 of the year, even my top 10. But it was good, and we're still in April. We have loads more dramas to come. But yeah, I knew from the beginning it was gonna get me heated because of the topic that it's showing. But yeah, I feel like it could have been better if the story had, you know, had been written a little bit better. I'm not a writer, so I can't really say, you know, oh, I think I could have done a better job. I just think the flow didn't really go very well. The pacing wasn't all that great, and it just, some of the character, like the way they behaved, just didn't really make much sense. But that's just my opinion. If you don't agree, that's okay. We're all entitled to our opinions. But yeah, yeah, I didn't hate it. I liked it, but I've seen better, and I think we might get better throughout the year. And I hope to see all of the actors in, you know, in other things where they kind of are able to shine as actors. Because we know Wynn's a good actor, but he really didn't get a chance to show his talent in this. Not really, I don't think. Anyways, whatever. Yeah, as I said, I'm gonna be watching Ploy's Yearbook at the end of this month. My reactions for Ploy's Yearbook will be coming up at the end of this month. I am gonna finish off 10 Years Ticket throughout April. And in May, I'm going to be doing Not Me. I'm going to be rewatching Not Me and putting my reactions for that in May. It was supposed to come out in April, but the schedule got messed up. So yeah. Anyways, thank you so much for watching my reactions to Beauty Newbie. I hope you enjoyed these reactions. I will see you in another video. Bye!